Mahalo. So nervous. Mai hopohopo. Mai My mom was here. She'd punch me in my face right now. Ki ʻoe, mai hopes, mai hopes. Kōkua wau i ko mama. Mai kēia ʻaoʻao. Right. So kali nei Kaipo nāna nō hoʻopio i ko ka, i ko ʻoukou ipuleo, a laila hoʻomaka ana i. Pehea, mākaukau? Aloha nui kākou, pehea, mākaukau ʻoukou no ka ʻai kole? E ʻai pū ana kākou i kēlā kole maka unauna. No laila, ʻohiʻohi ʻoukou i kā ʻoukou mau pono no ka ʻaina awakea, ʻoiai ua kau ka lā i ka lolo, Ua ʻaneʻane nō, ʻelima minuke, ʻekolu minuke e hoʻomaka ana ko kākou polokalamu ʻo ʻAi Kole. A mākaukau ʻoukou no ka hoʻolohe ʻana i ka ʻōlelo makamae o kākou, ʻo ia hoʻi ka ʻōlelo kanaka, ka ʻōlelo makuahine, ʻo ia hoʻi ka ʻōlelo Hawaiʻi o kākou. No laila nui, um, kuʻu mahalo iā ʻoukou pākahi a pau no ko ʻoukou komo ʻana i loko o kēia polokalamu. Um, no ka hoʻolohe ʻana i ka nani o ko kākou ʻōlelo ma nā wahi like ʻole. ʻAe, ʻaʻole ola ka ʻōlelo Hawaiʻi ma hoʻokahi wahi, ma loko paha o ke kula wale nō, a i ʻole ma loko o kekahi hale. Aia ka ʻōlelo Hawaiʻi e ola ana ma nā wahi a pau, ma ka hale ʻaina ʻoe, ma ka ma ka hale pule ʻoe, ma ke kaʻa ʻoe, ma ka holoholo ʻana, ma ke kipa ʻana i ʻō i ʻaneʻi, ma ka holoholo ʻana, lohe ʻia ka ʻōlelo Hawaiʻi mai ka waha o ka poʻe valet ma ka ma ka hōkele. Lohe ʻia ka ʻōlelo Hawaiʻi ma ka hale hoʻopihapiha kakalina. Ma nā wahi a pau, ua lohe wau i ka ʻōlelo Hawaiʻi ma Costco kekahi. No laila, Hauʻoli kuʻu naʻau i ka lohe ʻana i kēia ʻōlelo o kākou. Kekahi lā, haʻi wau iā ʻoukou kekahi moʻolelo ʻoiai kākou e kali ana i ka hoʻomaka ʻana. Aia wau ma Costco kekahi lā, a nīele mai ke ke kanaka nāna nō e mālama nei iaʻu, um, uh, ma'am, were you able to get everything you were looking for? A ʻōlelo wau, uh, yeah. Huli wau i kaʻu kāne, haʻi wau i kaʻu kāne, you know, kēia poʻe a, ʻōlelo, nīnau mai lākou, nīnau mau lākou i kēlā nīnau, inā loaʻa iā mākou nā mea a mākou i huli ai. A pehea, inā wau haʻi iā lākou, ʻaʻole, ʻaʻole lākou huli ana i kēlā mea naʻu, a ʻōlelo ke kanaka nāna i mālama mai iaʻu, ʻōlelo ʻo ia, ʻae ʻanakē, pololei ʻoe, ʻaʻole mākou kōkua ma hope ma ka ʻōlelo Hawaiʻi. ʻAkaʻaka wau. ʻOiai noʻonoʻo ʻia, hilahila paha wau, a ʻaʻohe oʻu hilahila. Ua hauʻoli ka naʻau o kēia wahine, ʻoiai, ma mua, kamaʻāina wau i kanaka, i nā kanaka a pau hiki ke ʻōlelo Hawaiʻi, ʻoiai kākaʻikahi nō mākou. Kēia mau lā, laha. No laila, ʻaʻole mākou kamaʻāina kekahi i kekahi, malihini nō kēia poʻe ʻōlelo Hawaiʻi a hauʻoli wau. No laila, mai kēlā manawa aku, ke ʻike wau iā ia e hana ana, komo wau i kāna laina. ʻAʻole wau noʻonoʻo i ka lōʻihi. ʻO ka mea nui, mamake wau kū ma kāna laina i hiki iā māua ke kūkā kamaʻilio ma ka ʻōlelo Hawaiʻi. I lohe pepeiao nā kanaka ʻē aʻe i ka ʻōlelo makamae o kākou. A ola! No laila, iā ʻoe kaʻu moʻolelo e haʻi ai iā ʻoukou. Ma mua, ia ʻike kākou, kamaʻāina kākou a pau kekahi kekahi i, um, i ka poʻe ʻōlelo Hawaiʻi kēia mau lā ʻaʻole kākou ʻike. Pehea, kupaianaha kēlā? ʻO ia ka pahuhopu, ʻo ia ka moemoeā o ka poʻe ma mua loa, ko kākou poʻe kūpuna. ʻAe, e lohe ʻia ana ka ʻōlelo Hawaiʻi ma nā wahi like ʻole, ma Costco kekahi. No laila, um, yeah, ke komo mai ʻoukou i. Um, Costco ma Maui, huli ʻoe i kēlā keiki, he ʻōpio ʻo ia, ua puka ʻo ia mai ke kula kaiapuni ma Maui nei ma ke kaulike. No laila, hulō, ola ka ʻōlelo Hawaiʻi. No laila, mākaukau, ua kani ka hola, no laila, mākaukau paha ʻoukou e um, hoʻolohe. ʻO kā mākou moʻolelo kēia lā, hoihoi loa kēia, ʻoiai, nui paha o kākou komo i ka pūnaewele, huli i nā lole hou ma nā wahi like ʻole. A ʻo nā mea aʻu i huli ai, kēlā poʻe mālama i ka ʻōlelo i loko o kā lākou hana, i loko o ka hakulau lole ʻana. No laila, ua kono ʻia mai ʻekolu kanaka e hana nei i kēia, i ka, i ka lole me kēlā manaʻo, waiwai ka ʻōlelo, a na ka ʻōlelo hoʻoulu i ka ʻiʻini e haku i kekahi mea kūpono no kākou ka lāhui. A hoihoi ka lā, ko lākou hana a pau, no laila, a makemake wau e hoʻolauna aku iā ʻoukou, iā lākou, a ʻo au nō, aia ʻo Hina Newbold, a me Kaʻanoʻi Akaka, a me Aloha Victor. Kamaʻāina paha ʻoukou kēia poʻe? ʻAe paha. No laila, ʻo Hina, aia ʻo ia me ke Alopiko, hiki iā ia ke wehewehe i kāna hana um, ponoʻī no kēia, no kona kuleana no ke Alopiko. ʻO Kaʻanoʻi Akaka, ʻaʻole paha ʻo ia he mea hou i kēia hana, akā ua hoʻololi ʻo ia i kāna hana i mea hou ʻo Keha, Keha, Keha Designs. A ʻo ia, um, hiki iā ia ke wehewehe iā ʻoukou, no ka mea, ma mua, kamaʻāina paha ʻoukou iā ia ma Kū i ke Kaila. ʻO ia kaʻu punahele. Um, yeah, haʻohaʻo ana wau i kēlā hui, akā hiki iā kākou ke walaʻau no kēlā ma hope. A ʻo ka hope ʻo Aloha Victor, aia ʻo ia ma Kona, a ʻo kāna hui ʻo Ka Ulu Aʻe. Um, hoihoi kāna kekahi, no laila, Hoʻomaka kākou me Hina. Hui, kuʻu hoa, Tita, pehea ʻoe? Maikaʻi wale nō ke aloha nui. Maikaʻi. Haʻi ʻoe i ka poʻe e hoʻolohe nei a e nānā nei, kahi ou e noho ai. Aloha pumehana kākou a pau. Uh, ke aloha ho hoʻolaʻilaʻi o ka ʻāina iā kākou. Eia wau ke noho nei i ke anu o Aotearoa. Uh, ʻaʻole naʻe no neʻi au. uh, no ka poli mai au o ka mauna kilakila ʻo ia hoʻi ʻo Waipoli ma Kula, Maui, ma luna o Haleakalā. Uh, no laila, ʻaʻole au he uh, kamaʻāina ʻole i ke anu, Akā, kēia ʻano anu, mea ʻano hou iaʻu. No laila, ʻimi wau i ka lākeke me nā mea e hoʻomehana ai. A e wau ke ʻokuʻu nei ma ka hale. ʻInikiniki mālie kekahi manawa. ʻAʻole mālie kekahi manawa. Oh, yeah, no. ʻImi ʻino mai ʻo ia iaʻu. Yeah. Pehea 40 kekelē paha? I ke kiʻekiʻe o 50 ma ka haʻahaʻa. Kēia manawa. Akā, ke hiki mai ʻo Iulai e haʻahaʻa ana ma nā 40. Huʻihuʻi ana. A, ʻo ia. Yeah, aia wau i laila i Iune i ka wā i hānau ʻia ai kaʻu moʻopuna. Huʻihuʻi loa. Me he mea lā, ʻōlelo mai kaʻu kāne, me he mea lā hiamoe nei mākou i loko o Ice Palace. ʻO ia wale nō ka mea a mākou e kamaʻāina ai i kēlā ʻano huʻihuʻi. Kēlā nō, kēlā nō. Yeah, ua maikaʻi. Nui kuʻu mahalo iā ʻoe no ka launa pū ʻana me mākou mai, mai Aotearoa mai. No laila, yeah, mahalo nui. No laila, ke nānā nei mākou i kēia mau kiʻi, hiki iā ʻoe ke wehewehe mai? Ua hiki nō. Uh, kala mai, aia ka hapanui o kaʻu mau um, kiʻi ʻohana ma Maui. No laila, ua kākaʻikahi nā mea e loaʻa nei ma Aotearoa nei. ʻO ia kā ʻoukou e ʻike nei. Um, ʻo ke kiʻi i luna ma ka hema, ʻo wau ke keiki ma ka hema loa, ʻo koʻu makuahine aku ma ka ʻākau, a laila koʻu kupuna wahine kuakahi, a me koʻu kaikaina. A kekahi aku kiʻi ma ka ʻākau ʻo koʻu pāpā me koʻu kaikunāne. A ma lalo iho o lāua, he kiʻi kēlā o ka ʻohana Kealopiko. I ko mākou hui limahana ma Molokaʻi, ma Kalaupapa. Nā mikiʻala i hoʻokipa iā mākou ma laila a ua nui, nui ka maikaʻi. Nui ka leʻaleʻa, nui ke aʻo. ʻO ia ka hui limahana hope o mākou, ʻaʻole paha e hiki ana ke hui i kēia makahiki. No laila, kau ka haliʻa i ia wā. Yeah, pololei. Ma ka hema loa ma lalo, he kiʻi kēlā o Haleakalā, um, mai ka ʻāina ʻo Waipoli e nānā ana i luna. ʻO ka pō kēlā i male ai māua ʻo kaʻu kāne, a ʻo he um, ʻo Hua ka pō mahina. No laila, ʻo Hua kēlā e mea piʻi aʻe ana uh, ma ka wēkiu o ka mauna. Kuʻu mauna. Oh, ka nani, nani wale, ʻae. Hiki paha iā ʻoe ke um, haʻi mai iā mākou i nā inoa o kou ʻohana. No ka mea, kekahi manawa, um, ke, ke nānā mai nā kanaka, makemake lākou e ʻike inā pili ʻohana nō lākou iā ʻoe, i ka poʻe hoa kipa. No laila, ke kāhea ʻia nā inoa, kamaʻāina paha kekahi. Um, yeah, like me aʻu, a, ʻaʻole wau ʻike ua loaʻa iaʻu kekahi leka uila mai kekahi wahine ma Virginia. A leka uila mai ʻo ia iaʻu a ʻōlelo ʻo kona kupuna kuakahi um, ʻo Kualua, ʻo ia ʻo Lakana Keaunui, ʻo ia nō kuʻu kupuna kuakahi. Um, no laila, ua hoihoi ka pilina, no ka mea ua lohe ʻo ia i ka inoa ʻo Keaunui. No laila, inā hiki, haʻi mai. Hiki nō. Uh, ʻo koʻu kupuna wahine kuakahi ʻo Hannah Viri kona inoa, akā lohe ʻia kona inoa ʻo Nana Viri. Um, ʻo kāna kaikamahine mai ʻo Emma Viri. ʻO ia kai, um, ka makuahine. ʻO koʻu makuahine ʻo Robin Mahealani Newble, ka mea ma ka ʻākau o kuʻu tūtū kuakahi. A ʻo Buzzy Newble, koʻu makuakāne, a he kinimaka ʻo ia a ma ka ʻaoʻao makuahine, a he hoʻomanawanui koʻu tūtū kuakahi. Ah, so kinimaka, kēlā ʻohana kinimaka ma Kauaʻi, ua pili ʻohana? Aia ma Kauaʻi, akā ka mole o ka ʻohana aia i Kaʻū, aia i Hawaiʻi. Ah, ʻo ia, no laila ʻo Titus mā lākou, mm -hmm. he ʻohana, oh, nani. ʻAe. Mahalo nui. ʻAe, mahalo. Ke nānā aku wau i kēia kiʻi o ka poʻe hana no ke Alopiko, oh, leʻaleʻa ke nānā aku. Oh, ʻae. ʻAʻole ʻole ka leʻaleʻa ke hui mākou. E, maikaʻi. A hiki ke ʻike i loko o ka lole kekahi. Um, no laila, ʻo wai ka mea hou ʻo Kaʻanoʻi? Pehea ʻoe, Kaʻanoʻi? Alia, kali nei ka hoʻokuʻu ʻia o kāu ipuleo, a ʻo ia, ia no ke kiʻi. Pehea ʻoe? Oh, maikaʻi wau e ʻAnakē Ekela, ke kelakela hoʻi o nā wahaʻōlelo o kēia ʻāina. Oh, tsa, tsa. E, kēlā pule aku nei ʻo wau ka maka o Naona, kēia lā ke kelakela, man. ʻAe. ʻAʻole wau ʻike inā hiki ke komo i ke kaʻa me kuʻu poʻo nui. A, pehea, pehea ʻoe, pehea ka ʻohana? Maikaʻi nō, eia nō wau i, um, aia wau ma ka hale o koʻu mau mākua i kēia lā ma Kaneʻohe. A noho wau ma Kaimukī, akā ke kūkulu ʻia nei kekahi hale nunui ma ka ʻaoʻao o koʻu hale. E, nui ke kanikani. Kanikani, lohe ʻia nā, nā ʻano ʻōlelo like ʻole, ʻōlelo Pākē, ʻōlelo Pilipino, a nui ke kanikani no laila. Ua hoʻohala wau, oh, e hele ana wau i ka hale o koʻu mau mākua i kēia lā. Oh, maikaʻi. ʻAʻole makemake mākou hoʻolohe i ka ʻōlelo pelapela kekahi. Pololei. Ke hāmale ʻia ka, ka lima o kekahi. A, pololei. A, ʻo ia, oh, ma Kaneʻohe, a pehea ke anilā ma ʻō? Oh, ʻōmalumalu kēia lā. Yeah, ʻaʻole oh. naʻe i heleleʻi mai ka ua, akā ua ʻōmalumalu. Yeah. Mau nō ka nani. Kaumaha nā ao. Kali nei. Uh, mahalo nui. No laila, ʻike wau kēia mau maka uʻi. A kamaʻāina wau i kekahi, ʻaʻole kamaʻāina kekahi. No, kamaʻāina, kamaʻāina wau iā lākou a pau, koe wale ka waena. No laila, aia iā ʻoe, hoʻomaka i kahi āu e makemake. Hiki nō, mahalo. No laila, ua hānai ʻia wau i ka malu o nā pali hāuliuli o nā Koʻolau i ka ʻili ʻāina o Keaʻahala i Kaneʻohe nō. Uh, ke, kēlā kiʻi o waena, ʻo ia nō koʻu mau tūtū kuakahi ma ka ʻaoʻao o koʻu māmā. ʻo ia ʻo Charles Ahue me Jenny Sosa Ahue. A na lāua i um, i kūkulu i kauhale no mākou, no ka ʻohana. ʻEhiku hale ko, ko ke kauhale, a ma laila i hānai ʻia ai mākou no kekahi mau hanauna. A, a laila, i koʻu piha ʻana he 15 me ka hapa, ua neʻe mākou i Mōʻiliʻili. Akā, kekahi mau makahiki aku nei, ua hoʻi ka ʻohana i kēia ʻaoʻao uluwehiwehi. A no laila, nui ka hauʻoli, nui nā haliʻa aloha, kau nō ka haliʻa i ia mau lā, yeah, o ka uh, ka hānai ʻia ʻana i ke alo kupuna, ʻeā, nui ka waiwai ma laila, nui ke aʻo. Um, ke, kēia kiʻi ma ka ʻaoʻao hema o luna, ʻo koʻu ʻohana nō kēlā, ua paʻi ʻia nō ma, ma ko mākou kauhale, a ʻo ia nō koʻu mau mākua ʻo Hauʻoli me Kuʻulei Akaka, a laila ka hiapo, kuʻu kaikunāne ʻo Halehaku, A ma hope, ʻo ia kuʻu kaikuaʻana, ka, ho ka Hoʻohōkū, a laila, ʻo wau ka pēpē, a laila, ʻewalu makahiki ma hope mai, ua hiki mai ka muli ʻo ʻElia. Ah. a laila, ʻaʻole ʻike ʻia ʻo ia ma laila. A no ke kiʻi uh, ma ka ʻaoʻao ʻākau o lalo ʻo kuʻu wahi ʻohana kēlā, ʻike ʻia koʻu mau mākua, A laila, ma ko lāua ʻaoʻao, ʻo ia nā mākua o koʻu makuahine, ʻo ia ʻo Iris Kuʻulei Ahue DeRego me Joseph DeRego. A laila, ma ko lāua ʻaoʻao, ʻo ia nā mākua o koʻu pāpā, ʻo Niana Kuʻuleialoha Crivello Downey me Richard Downey. No laila, ʻo ia ka makua kāne kōlea o koʻu pāpā. Uh, ua hala kona makua kāne lūauʻi, um, ʻo Hauʻoli Akaka ka mua. Uh, a laila, ʻike ʻia Yeah, ʻehā mākou, uh, ma kekahi ʻaoʻao ka ʻaoʻao hema, ʻo ia ʻo Aukahi, koʻu kaikoʻeke, me kā lāua keiki ʻo Kahiwamanō. A laila, ma lalo o ka pūhala, ʻo ia koʻu kaikuaʻana me kāna kāne ʻo Andy, me kā lāua keiki ʻo Kawailana Malie. A laila, ma hope pono oʻu, ʻo ia kaʻu kāne ʻo Keliʻi Ruth, a ʻo ia kona wā puʻipuʻi. Yeah, ua pau kēlā wā. Ua paʻi manawa wīwī ʻo ia. ʻAe. Ua paʻi ʻia kēia kiʻi ma kahi o ʻelima makahiki aku nei. No laila, ʻano loli iki ke kinona o kekahi o mākou. Kekahi ua ulu aʻe, kekahi ua, ua wīwī mai. Uh, a laila, ʻo ʻElia ka muli loa, kū ana ʻo ia ma ka ʻaoʻao o kuʻu pāpā. Uh, ʻo ia... ʻAe. Yeah. yeah, pehea kēia mau moʻopuna nui aʻe nei. ʻAe, nui ʻAe. lāua. Kekahi, oh, ʻehia ona makahiki? ʻEiwa ona makahiki, ʻo Kahiwamanō. A laila, oh. ʻo Pēpē, ʻehā ona makahiki kēia manawa. Wow. Yeah. A laila, ua, ua noi ʻia mākou e ʻimi aku i kiʻi o kā mākou poʻe meʻe. No laila, e. paʻakikī ʻeā ke koho ʻana i hoʻokahi wale nō meʻe akā ua. Pololei, nui nā meʻe. Nui nā meʻe, nui nā kumu hoʻohālike ma ko mākou ola, ʻeā, akā. Ua hoʻoholo wau e, e hoʻoili mai kēia kiʻi nei o ka Mōʻī Wahine Kapiʻolani, ʻoiai ʻo ia kekahi o kaʻu mau meʻe, a ʻike ʻia kona hiehie, ʻeā, kona nani lua ʻole ma kēia kiʻi, a ma o ka moʻolelo, ʻeā, a ʻo kākou, kūpaʻa ʻo ia, kūpaʻa ʻo ia ma ka ʻōlelo, a kūpaʻa ʻo ia no ka, no, no ka pono o ka lāhui, a a, a kūlia hoʻi ʻo ia i ka nuʻu, ʻeā, ʻo ia, ʻo ia kona nuʻukia. A no laila, um, ua koho wau i kēia kiʻi no ka mea eia nō kākou e walaʻau ana no ka hakulau lole, a no laila, ua hiki iā kākou ke mahalo i ka nani o kēia holokū kaulana. A e. mai i ʻEnelani, ʻeā. Uh, ʻAe, ka mea me ka pīkake, me ka hulu pīkake. ʻAe, ka, ʻo ia. ia i nā, nā hulu pīkake. ʻAe, ʻo ia ihola. ʻAe, na, nani hoʻi ko kākou poʻe aliʻi wahine, ʻae, ko lākou lole, you know, kāhiko, he nani wale. Kekahi manawa hele wau i ka hale hōʻikeʻike o Mīhopa, a huki ʻia kekahi pahu ʻume, i loko nō, aia kekahi mau mea hoʻonaninani hoihoi loa, baubles me ka beads, kēlā ʻano nunui nā pōpō ʻulaʻula, ʻalani, nā mea like ʻole. A nīnau mai ka wahine iaʻu, Pehea kou manaʻo, na wai kēia mau mea? Na Princess Ruth Keʻelikōlani. Hoihoi koʻu manaʻo, mamake ʻo ia i kēlā ʻano mea hoʻonaninani. Yeah? Oh, ko kākou poʻe aliʻi. ʻAe, kaila loa, pololei. Kēlā wā o ke aupuni mōʻī, helu ʻekahi, yeah, ua kaila loa. Pololei. No laila, ke hoʻomau nei ʻoukou a pau, ʻoukou ʻekolu i kēia loina o kākou, ʻeā. ʻAe, mahalo nui. Mahalo. Aloha! Pehea ʻoe e aloha? Aia, aia ʻoe ma Kona kēia manawa, ʻeā? ʻAe. Aloha mai, aloha. Aloha. No laila, pehea ʻoe? Ke ola nei, ke ola nei, hū ka wela ma Kona. But, oh, yeah. uh, aia wau i ka hālau. uh, Hoihoi kēlā wela ʻoe, anuanu ʻo Hina ʻo Malumalu ma ka ʻāina o Kaneʻohe. Kona kū ka wela kēia manawa. ʻAuē, mākou kekahi, ʻo ia ke kumu hoʻā wau i ka ʻase a piʻi ka pila uila, akā, ʻaʻole wau nānā, ʻoluʻolu kēia. Nani, nani. Yeah, mahalo i kou komo ʻana mai, kou hui pū ʻana me mākou i ka ʻai kolekole. Yeah. No laila, ke nānā aku wau i kēia mau kiʻi, ʻelua wale nō, akā he mau moʻolelo paha kou no kēia mau kiʻi. ʻAe, aloha mai kākou. Uh, ʻo Aloha Victor koʻu inoa. He kupa no Kona mai au. Um, ʻo kēia kuʻu mau keiki, um, ʻelua mau brats. Um, ʻo Shaila, uh, kuʻu kaikamahine, and Shane, uh, kuʻu keiki kāne, um, e puka ana mai ke kula i kēia hopena pule. Um, so Kula! Haʻaheo loa. Um, and Sure. A pehea, mai Konawaena? Ma Konawaena, mai Konawaena, ʻae. Yeah. Maikaʻi. So, yeah, so ke paʻahana nei, but, you know, Loaʻa ka manawa. And then uh, kekahi uh, kiʻi aʻe o kēia o kuʻu hālau, no ka hoʻomākaukau ʻana no keiki hula i ka makahiki aku nei. Um, ua hula nō kekahi mele no Hilo, and no ka ʻohana o kuʻu uh, makua kāne mai Hilo mai. Um, so ua lawe nā keiki ma laila, ua aʻo nā um, nā ʻohana kekahi. So, yeah, ʻo kēia kuʻu ola, he makua kāne au and he kumu hula au kekahi. Ma mua o ka lole. ʻO wai kou ʻohana? Uh, mai Waimea no kuʻu pāpā Palaika or Brighter, no Kohala ah. um, Victor, uh, no kuʻu tūtū um, kuakahi Kauē a Raphael, no Kohala mai ʻo ia kekahi. And no kuʻu pāpā um, he Pūkiki, Silva ʻo ia. E, he Silva wau. He Silva. Mai yeah. ka Pūkiki loa. ʻO wau, ʻo wau ka Silva me ka ʻai. Oh. ʻO ʻoe ka Silva me ka ʻae, ʻo me ka Y. ʻAe, ʻo wau kekahi. ʻAe. Madera mai. Oh yeah, ʻo mākou kekahi, mai Madera. Oh. ʻAʻole nō kamaʻāina loa, akā, um, ʻo ia nō ka mea aʻu i ʻike ai. Oh, oh, ua mahalo nui kou hui pū ʻana me mākou. Um, mamake wau e haʻi iā ʻoukou, nui ka poʻe aloha aku nei iā ʻoukou. Um, na Malia Nobrega, ʻōlelo ʻo ia aloha e Hina, uh, Michael Swender, ʻaʻole paha wau kamaʻāina, akā kamaʻāina ʻoukou. Kameha ʻIlilani, ʻōlelo ʻo ia, yes, lole mio loa, nani hiehie, aloha e oʻu poʻe hoa. Hiki ke lohe a kona ʻōlelo. Wahi a Malia, anuanu ma Aotearoa akā pumehana nō kēia i ka lohe ʻana i kou leo a ʻike i ka ʻike ʻana i kou maka Hina. Um, oh, kēia pahi maka, ʻōlelo ʻo ia, makemake ʻo ia i ke, i ke kole me ka laiki. ʻO au kekahi, ka ʻaila ma luna o ka laiki. A uh, Granny Gail, hoihoi, ʻōlelo ʻo ia, only three fluent speakers o ka ʻōlelo kahiko o Nuxalk language. Congratulations on keeping your language. So maikaʻi. Uh, Malia ʻōlelo ʻo ia, aloha e ka ʻanoʻi me ka ʻohana Akaka, Michael kekahi ʻōlelo ʻo ia, aloha. A Kilipaki Solitario ʻōlelo ʻo ia, Wāhāhā Kiliʻi Ruth. Auē! Hoʻohenehene nei. Nui ka poʻe makemake lākou komo i, ka, i ke kolekole ʻana. Maikaʻi. No laila, um, Hōʻike paha kēia mau kiʻi o kā ʻoukou hana hoʻomaka me ke alo piko. Um, ʻo ka mea hoihoi loa aʻu i ʻike ai no ke alo piko, ka moʻolelo ʻana mai o ka hakulau ʻana ma kēia mau lole. A nāu nō kēia kuleana, ʻeā, Hina? Nāu nō mālama i kēia kuleana? Naʻu nō. Naʻu nō, ʻae. A pehea i kupu ai kēia manaʻo e hoʻopili i ka moʻolelo i nā lole? Oh, mai kinohi mai kēlā mo, kēlā manaʻo, kēlā ʻiʻini o mākou. Uh, no, no ka mea, ʻaʻole nō ka lole ʻo ka mea nui iā mākou. Mahalo ʻia kona ʻano iho nō, akā, ʻo ka mea e ulu ai ko mākou manaʻo, ʻo ia hoʻi kā mākou mau ʻoihana ma waho aʻe o ka hakulau lole ʻana. Yeah. No laila, ma mua loa, um, mālama aku wau i nā, nā lāʻau ʻōiwi kākaʻikahi a māua ʻo Ane, ua hana pū ma Oʻahu. Mālama i kēlā mau lāʻau kupuna o kākou e kākaʻikahi nei e noho ana ma kīpolipoli o uka o ke kuahiwi, piʻi kuahiwi, mālama, ʻimi i nā ʻanoʻano kēlā, kēlā ʻano hana mālama ʻāina. A i ia wā, hana ana ʻo Jamie ma Heʻeia, nui kona holo moana ʻana, a nui kona noho ʻana ma kahakai. No laila, ʻo ia mau hana a mākou e hana ana ma waho aʻe, ma mua, ʻo ia ka mea i hānai a e hānai nei hoʻi i kā mākou hana no ke Alapiko. Um, no ka mea, ua pōmaikaʻi mākou i ka ʻike ʻana i kēia mau mea, kēia mau kūpuna, kēia mau mea Hawaiʻi, nā mea hoʻi o ka ʻāina, ʻaʻole e loaʻa ana ma waho o Hawaiʻi. Mm. Ua ʻano ʻaikena mākou i ka ʻike ʻana i nā lāʻau ʻē ma ka lole, ʻo ia hoʻi ka plumeria me ka ginger. He nani a mahalo, ua mahalo ko kākou poʻe kūpuna, akā ua ʻano lawa mākou i ka ʻike ʻana i kēlā, a makemake ʻia ka, ua mamake mākou e hōʻike aku i ka nani o nā lāʻau Hawaiʻi, nā iʻa, nā manu, nā ʻano mea Hawaiʻi like ʻole, nā, nā maka o nā kūpuna, nā aliʻi, me ka ʻōlelo nō hoʻi. A no laila, i ko mākou hoʻokumu ʻana iā Ke Alapiko, ua holo ka manaʻo, a ʻoiai ʻaʻole wau he kaha kiʻi, he, he noʻeau ka nā lālā ʻē aʻe ma ia ʻaoʻao, no laila, na lāua ia hana ʻo ke kaha kiʻi me ka hoʻonohonoho, a naʻu nō ka moʻolelo. Koho pū mākou i nā kumuhana e haku laulole ai, a laila, um, naʻu ka ʻimi noiʻi ʻana i ka ʻōlelo me ka moʻolelo, a na lāua ke kaha kiʻi. A laila, koho pū mākou i nā wai a me ka ke ʻano o ka hoʻonohonoho ʻia ʻana o ka lau. A iā mākou, ʻo ia ka mea nui, ka hōʻike ʻana i nā moʻolelo, i ka ʻōlelo Hawaiʻi. No laila, he ala wale nō ka haku laulole e hoʻolaha aku ai i kēia mau mea nani. Um, mm. Ko kākou mm. poʻe kūpuna, e he, he hoʻohiwahiwa aku iā lākou i ko kākou ʻāina, A, yeah, he mea wale nō e hoʻohanohano aku ai a e ulu ai hoʻi ka hoi i loko o nā kānaka i kēia mau mea. No laila, ʻo ia ka manaʻo nui. A ʻo kekahi mea, kaʻu hana ma Awaiaulu, he hānai nui kēlā i kaʻu ah. haku moʻolelo ʻana, no ka mea, ʻaʻole ʻo ka um, mea lā, pehea ka wehewehe ʻana? Manaʻo wau, ke noʻonoʻo kākou i nā hoʻoilina o nā kūpuna, noʻonoʻo nui ʻia ka, ka mahiʻai, ka hula, ʻo ia mau ʻano, a he nani nō, akā, he hoʻoilina nō hoʻi ko kākou ma ka ʻaoʻao o ka, um, ke kākau ʻana, um, mm. ka paʻi nūpepa ʻana, ka, ka haku moʻolelo ʻana, ka palapala ʻana i ko kākou mm -hmm. poʻe moʻolelo. Mm -hmm. No laila, ua lilo... Ka noiʻi. ʻAe, ʻae. No laila, ua ikaika ko kākou kūpuna ma kēlā ʻaoʻao, a ua mamake mākou e hāpai aʻe a hōʻike aku i kēlā ikaika kekahi. No laila, mea nui loa iaʻu ma kuʻu noiʻi ʻana nā nūpepa ʻōlelo Hawaiʻi o kākou. A mm -hmm. he ala kēia e hōʻike aku ai i nā ʻano ʻōlelo nani e laha ana i ia wā. No laila, mm -hmm. yeah, he ala wale nō ka haku laulole e hōʻike ai i nā mea Hawaiʻi. ʻO ia ka manaʻo nui o mākou. Yeah, a ʻo ka mea maikaʻi, ke loaʻa iā kākou kekahi lole mai ke Alapiko, a loaʻa kēia moʻolelo, a ʻōlelo mai nā kanaka iā mākou me kēia ʻano lole, oh, he aha kēlā mea? Maopopo iā mākou, yeah? Kekahi manawa kūʻai ʻia kēia ʻano lole me ka, me ka ʻike ʻole i ka moʻolelo o kekahi mea, a ke nīele mai kekahi kanaka, oh, he aha kēlā pua, ʻaʻole wau ʻike, akā nani, ʻeā? No, akā no ke Alopiko, loaʻa kēia moʻolelo hiki ke haʻi wale aku. A pēlā e hoʻonaʻauao ʻia ai kākou a pau i, i nā mea ʻōiwi o kākou, ʻae, no laila, yeah, nui kuʻu mahalo iā ʻoukou no ke Alopiko. A ʻo ʻoe, like me kāu i ʻōlelo ai, hoʻokahi o ʻekolu wāhine e. No, no ʻoukou kēia hui hakulāulole, a haʻaheo mākou, nā wāhine Hawaiʻi ʻeā, iā ʻoukou i ko ʻoukou hana maikaʻi. No ka mea, ke holomua ʻoukou, holomua mākou kekahi. A no laila, nui kuʻu mahalo iā ʻoukou. A nānā a kēia manawa lohe iā ʻoukou kekahi hale kūʻai ma Ala Moana. Wow! Hoʻomanaʻo wau i kēlā wā ma mua ma lalo o ka hale peʻa, you know, me ka bana i humuhumu ʻia. Ua maikaʻi, ua, yeah, ua maikaʻi nō kēlā wā a ua ulu. A pono kākou a pau ka lāhui e kū i ka haʻaheo no ko kākou poʻe hoa Hawaiʻi e piʻi aʻe. Yeah, a, haʻaheo. Yeah, yeah. You know, yeah, pilikia kēlā manaʻo like mākou me ka poʻe papaʻi i loko o ka pakeke. ʻAʻole ma laila e ola ai ka, ka papaʻi, ola ma ka pōhaku. A hāpai mākou kekahi i kekahi, no laila, ʻo kēia polokalamu ʻo ʻAikole, pēlā nō mākou e hana ai, hāpai kākou kekahi i kekahi, pai aʻe, ʻeā? No laila, mahalo nui i ko ʻoukou hana, hoihoi nā um, ka hakulau ʻana, ʻeā, kēia mau mea. Ma, mahalo nui. Mahalo. Nāna kākou um, iā ʻoe e Kaʻanoʻi, hiki iā ʻoe ke wehewehe mai no ka mea, ua hoʻomaka ʻoe me nā Turby, a laha ma nā wahi like ʻole. Ma mua, manaʻo au, wow, you know, kākaʻikahi loa iaʻu, ʻaʻole loa i nā kanaka ʻē aʻe. A laila, ua ʻike ʻia kēia mau Turbies ma nā wahi a pau. A laila, ua hoʻololi ʻoe i kēia mea hou. No laila, haʻi mai kau moʻolelo. Hiki nō. ʻAe, mahalo i kou kākoʻo mau ʻana mai iaʻu ma kēia pāʻoihana liʻiliʻi loa aʻu i hoʻokumu mua ai. Akā, e hoʻomaka paha wau mai kinohi mai a e hoʻāʻo ana wau e hoʻāwiwī i koʻu moʻolelo. Akā, ʻo ka ʻoiaʻiʻo, ʻo kēia koʻu moemoeā mai koʻu wā kamaliʻi, ka lilo ʻana i kanaka hakulau lole, ʻeā, ka hana maoli ʻana i ka lole. A no laila, i koʻu wā kamaliʻi, Ma kahi o ʻumi, 11 paha oʻu makahiki i ia wā. Hoʻomanaʻo wau, he, he moʻolelo ʻoiaʻiʻo kēia. Ka mea mua aʻu i hana ai, ua mamake wau e hana i lole ʻauʻau. No laila, ua kiʻi wau, ʻaʻole, ʻaʻole wau i ʻike i ka humuhumu. No laila, ua kiʻi wau i lole wāwae selamoku, ua, ua ʻoki wau i nā ʻāpana, i nā huinakolu no ka pale ʻū me nā kaula. A laila, ua kāpili wau me ka hoʻohana ʻana i ka, i ka ʻūmiʻi pepa. ʻAʻole wau i komo ma waho aʻe o ka hale, komo wale nō i loko o ka hale, akā, i koʻu nānā hope ʻana, hū wale ka ʻaka i ka hūpō. A i koʻu manaʻo, ua ʻike paha koʻu māmā i kaʻu hana, manaʻo paha ʻo ia, auē kaʻu keiki, pono wau e aʻo iā ia i ka humuhumu, ka humuhumu maoli ʻana, ʻeā. No laila, ʻo koʻu māmā kaʻu kumu humuhumu mua loa, a ua hōʻike mai ʻo ia iaʻu i nā mea maʻalahi, ʻeā, ka humuhumu ʻana i nā laina pololei, a ua hoʻomaka wau i ka hana ʻana i nā mea like ʻole. A no ka ʻaha mele hoʻomau, ʻeā, ua pono ke komo ʻana i nā pale ʻili no ke kula, a i koʻu wā kula waena, hoʻomanaʻo wau, mamake wau e kūʻokoʻa, ʻeā, kēlā wā ʻōpiopio. A no laila, ua ʻoki wau i nā pale ʻili, ʻoki i ka uh, mahele ʻāʻī, A laila, pe pelu iho a humuhumu hoʻokomo i, ke, i ka laholio i kū ka pale ʻili i koʻu mau poʻohiwi, ʻeā, i ʻano, i ʻano hoʻokaila hou aʻe. A ʻo ia koʻu ʻano, ʻo ia ka hoʻomaka. A laila, a nui koʻu mahalo i koʻu māmā no ka mea ʻike ʻo ia ke ulu nei kēia hoi i loko oʻu, no laila ua kāinoa ʻo ia no koʻu hele ʻana i ke kula humuhumu. A e 12 oʻu makahiki, ua hele wau i kekahi kauwela A nui ka hoʻomanawanui o nā kumu, a nā luahine Kepanī na lākou i aʻo mai iā mākou. A ua mamake wau e hōʻike lihi i kekahi mau mea aʻu i, i humuhumu ai ma ia papa, no ka mea, ua mālama wau, ʻeā? No ka mea, maikaʻi ko kākou ʻike ʻana i ka holomua, ʻeā? Ma nā hana like. Pololei, pololei. ʻeā? Ka holomua, mai kinohi a i kēia wā. A no laila, eia kekahi mau mea aʻu i humuhumu ai, palau sī lima ʻole, ke ʻano, just ʻakaʻaka. A laila, ua koi ʻia mākou e humuhumu i ka um, lole wāwae pōkole. No laila, just ʻakaʻaka ka nānā hope ʻana ʻeā, i kēia ʻano hana. Uh, ma ke kula kiʻekiʻe, ʻaʻole wau i humuhumu nui, a laila, ua hoʻomau i ke kula nui, komo wau i ka um, papahana uh, ʻike Hawaiʻi ma lalo o Hawaiʻinuiākea ma Mānoa. A, a ua komo pū wau i kekahi mau papa hakulau lole ma Mānoa. ʻAʻole naʻe i puka me ka mekia a i ʻole me ka maina. A, a laila, ua puka mai ke kula nui a ua, um, ua komo koke wau i, i ke aʻo ʻana, ua lilo wau i kumu. A i koʻu nānā hope ʻana, ʻeā, ua ʻano. ʻOiai he mau kumu koʻu mau mākua, ʻeā, ua ʻano, um, ʻo ia ka mea a mākou i ʻike ai, ʻeā, ka hoʻonaʻauao, ʻeā, ua puni, puni mākou i kēlā ʻano hana, ka hoʻonaʻauao, ka ʻike Hawaiʻi a mau nō. Akā, iaʻu e aʻo ana, ua manaʻo wau, a, you know, mau nō kēia ʻiʻini i loko oʻu, e, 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 e noke a e aʻo hou i nā ʻano hana like ʻole no ka hakulau lole. No laila, ua paipai nui koʻu māmā me kaʻu kāne iaʻu, yeah, he, hoʻi ʻoe i ke kula, e aʻo hou i nā mea, nā mea hou no kēia hana. No laila, ua kāinoa wau no ke Kulanui Kaiāulu o Honolulu, a ua hele nō. A ua puka wau ʻelua makahiki aku nei mai ia papahana mai, a a ua nui nā mea aʻu i aʻo ai ma laila. ʻEā, he ʻano ʻōlelo paipai paha kēia i ka poʻe hoʻolohe inā hoihoi kekahi i kēia ʻano hana. Ma ke Kulanui Kaiāulu o Honolulu, kālele ʻia ka ʻaoʻao ʻenehana, ʻeā, ka ʻaoʻao o ka hana maoli ʻana, ka humuhumu ʻana, ka hana ʻana i ka lole mai kinohi a i ka hoʻopau ʻana, ʻeā. ʻAʻole aʻo ʻia ka ʻaoʻao ʻoihana, ke, ka mālama kālā, mālama um, oh. hale kūʻai, kēlā ʻano, akā aʻo ʻoe i nā mea like ʻole ma, ma ka hana ʻana. Um, ʻae, no laila, peki hope hiki. Uh, I ka makahiki 2011, Iaʻu ma ke kula nui ma Mānoa, ua hoʻomaka wau i, ua hoʻokumu wau i kēia pāʻoihana ʻo Kū i ke Kaila. A ʻo ka ʻoiaʻiʻo, ua hoʻomaka ma ke ʻano he hana hoʻonanea, iā kēlā ʻano, a laila manaʻo wau, oh, ua hiki paha kēia ke lilo i, i ʻoihana, ia, i pāʻoihana liʻiliʻi. A ua hiki nō ke kōkua ma ka uku ʻana no ke kula kekahi. No laila, uh, ua hoʻomaka wau, ua hana wau i nā ʻano mea liʻiliʻi loa, nā mea hoʻonaninani lauoho no nā keiki, uh, nā uluna, nā lei ʻāʻī, nā, nā kula pepeiao, nā mea like ʻole, a laila, ua hoʻomaka wau i nā turbies, ʻeā, nā uh, pale lauoho, nā pale poʻo hoʻi. A ua ʻano kaulana no kekahi wā. ʻAe, ua kaulana nō. Yeah, ma kekahi ʻano. A laila, uh, no laila, kēlā kiʻi o luna, ʻaoʻao ʻākau, ʻo ia ka hōʻike lole, ka hōʻike paikini mai koʻu wā i puka ai mai ke kulanui kaiāulu. A koi ʻia mākou e ka papa alakaʻi ma mua o ka puka ʻana, pono e hoʻolālā i hōʻike, hōʻike lole. A no laila, ʻo ia paha ka hoʻomaka o kaʻu uh, hoʻolaha ʻana paha, hoʻopuka ʻana i kaʻu poʻe lole. Uh, a laila, ma hope o, ua puka wau, a uh, ua hoʻomaka wau i ka hana ma ke kulanui kaiāulu o Honolulu. A ma ka ʻaoʻao, ua hoʻomaka wau e, e humuhumu. A no ka mea, noi kekahi poʻe, ʻo ia, e, hiki paha iā ʻoe ke humuhumu i, i ʻaʻahu kūikawā, yeah? A no laila, ua hoʻomaka wau i kēlā ʻano hana. No laila, kēlā makahiki aku nei, ua ʻano hoʻomoe wau iā Kū i ke Kaila a hoʻomaka i pāʻoihana hou, pāʻoihana lole. No laila, ʻo, ʻo kēia nō ʻo Keha. A he, he mūʻō wale nō ia i kēia wā, a he, he pūnua wau ma kēia hana, akā ke aʻo nei, a ke ulu nei. A laila, uh, no kēia kiʻi o lalo, ʻaoʻao ʻākau o lalo, uh, ua paʻi ʻia i kēlā makahiki aku nei. Ua komo wau i ka uh, hōʻike lole ʻo Mamo, ʻeā na Paʻi Foundation i lākou kēia, kēia uh, ʻaha. Uh, ma laila i paʻi ʻia i kēlā kiʻi. Mahalo nui, you know, ma, mahalo nui i kāu moʻolelo e hōʻike i nā keiki. Inā he ʻiʻini i ko loko, pono e hoʻokō ma kekahi ʻaoʻao even if me ka ʻūmiʻi pepa. ʻAe. Yeah, ʻo ia ka hoʻomaka, a nānā ke, ke ulu aʻe nei. ʻAno ʻehaʻeha paha ke komo. ʻAʻole wau i komo nui. Hoʻokahi ʻelua manawa wale nō. Ū ka leʻaleʻa. Yeah, uh, noʻu iho, yeah, eia kekahi ʻōlelo paipai paha i ka poʻe hoʻolohe, kekahi no ka mea, i koʻu wā um, kula nui, kula kiʻekiʻe, ua ʻano hihia wau, ua ʻano hopohopo ma kekahi ʻano, no ka mea manaʻo wau, you know, pehea lā e lilo ai kēia i mea e, e kākoʻo ai i ka lāhui? Yeah, pehea, pehea e hoʻoholomua i, i, ka, i ka lāhui, kākoʻo i ka poʻe Hawaiʻi ma o kēia hana? Yeah, he ʻoihana kēia, he hana ia o ke au hou, ʻaʻole, ʻaʻole, ʻaʻole ia he, he loina o kahiko. Yeah, akā, ke aʻo nei, a ʻo ia kaʻu pahuhopu ma kēia ʻano hana, ua hiki nō ke hoʻopili i nā ʻano ʻiʻini like ʻole, yeah, a i paʻa kūpono lākou a pau, no laila. ʻAe. A ke ʻike wau i ke ʻano o ke kaila, he kahiko kekahi kahiko, a kāhiko kekahi. ʻAe, ke nānā aku, a he nani maoli nō. Mahalo. Yeah, mahalo nui. Yeah, you know, uh, ua, Ua kuapo lole wau i kēia lā a e komo ai i kēia lole o nā keʻu, no ka mea, ke noʻonoʻo wau i ka haku lole, noʻonoʻo wau he, he haliʻa aloha kēia iā nā keʻu, iā Mamo Hao, kēlā poʻe o Princess Kaʻiulani, kēlā wā, yeah, ua hoʻomaka kēia mea um, māhiehie yeah, i ka, i ka nani o nā lole like ʻole. A mau nō ka hoʻomau ʻana yeah, me ʻoukou, me ka poʻe, me ka poʻe like ʻole. Mai Molokaʻi, mai Kauaʻi, a i Hawaiʻi. You know, loaʻa kēia poʻe me kēia ʻano manaʻo. No ka mea, ke ʻike wau i kēia, ʻaʻole wau noʻonoʻo nei i kēia mau mea. Makemake wau i komo, akā ʻaʻole wau noʻonoʻo i ka hakulau lole ʻana, akā he nani wale. Yeah, mahalo nui. Aloha. ʻIke wau i kou hoʻomaka ʻana, ʻo wau paha kekahi o ka poʻe mua loa i kūʻai mai i kou palule me ka ʻōlelo mai ka nūpepa, a haʻaheo kaʻu kāne e komo ai i kou lole, no ka mea, ʻoiai, ʻoiai kaʻu kāne he kanaka aloha nui i ka ʻāina, i ka ʻōlelo, i nā mea a pau o ka lāhui Hawaiʻi. Ke komo ʻo ia i kēlā palule, i koʻu makana ʻana aku iā ia i kēia palule o ka ulu aʻe. ʻAʻole ʻo ia ʻōlelo, nānā wale ʻo ia i ka, i ka palule, heluhelu ʻo ia i nā mea a pau, ʻano ʻakaʻaka wau. E like me ka, kēlā maka kiʻi aʻu i hoʻouna mai ai. Heluhelu ʻo ia i kēlā mea a ʻakaʻaka, but He moʻolelo ko nā lole me kēia mau mea mai ka nūpepa, no laila nui kuʻu mahalo iā ʻoe i kou noʻonoʻo ʻana i kēia. Akā, ʻo kaʻu nīnau, no ke aha? No, pehea i noʻonoʻo ai kēia? So, you know, ua, ua hele wau i ke kula nui ma Hilo, and um, Ua hele wau ma Hilo and aloha wau iā Hilo, but um, ua aʻo ʻia ka ʻōlelo Hawaiʻi hoʻokahi makahiki wale nō. And no ka hoʻi ʻana i Kona, um, no ka hoʻi ʻana i ke kaiāulu um, ma Kona, ʻaʻole nā poʻe a pau ke ʻōlelo ana. So, um, ua pono wau e ʻimi no ka lohe ʻana ka ʻōlelo Hawaiʻi. Um, so ua hele wau i ka Pūnana Leo, ua hele, you know, me nā um, mānaleo i kamaʻāina. Um, and still, just, ʻaʻole nā poʻe a pau. So, ua ulu aʻe and then, um, paha 20 kumama, no, 20 mau makahiki aku nei, ua hoʻomaka kekahi ʻano um, clothing line uh, no nā keiki, uh, Tiny oh. Tinies. And ua mamake e hana nā mea ʻauʻau, nā mea pōkole. So ua hoʻomaka and then just ma Kona ʻaʻole nā waiwai, ʻaʻole uh, nā, nā kōkua, so ua pono wau e hele ma Oʻahu and ʻimi no nā uh, sewing contractors ma laila. So ua hoʻomaka and then just, you know, ua paʻahana, so ua, ua, ua oki. And then ola, you know, just ua ola. And um, then paha ʻekolu mau makahiki aku nei, no, hui kala mai. Um, ua hoʻomaka uh, kuʻu hālau and um, ua pono e hoʻonani nā haumāna me nā lole, so ua ʻimi no kekahi ʻano seamstresses ma Kona, ma Oʻahu, ma Maui, um, no ka hoʻonaninani ʻana. And then ma hope, ua nīnau nā mākua, e, pehea, pehea mākou? Hiki iā ʻoe ke hana ia mea no mākou? So, you know, ma, I was like, ʻaʻole. no nā haumāna wale nō. And then ua noʻonoʻo and, and then ua kamaʻilio me kekahi hoa and ua haʻi iā ia, you know, mamake wau e hana. So, ua kamaʻilio me um, kuʻu hoaaloha Mele McPherson, he graphic artist ʻo ia, mai Molokaʻi ʻo ia, uh, but noho ʻo ia i Kona. And so, um, ua noho, ua, ua, ua walaʻau, ua ʻakaʻaka, and then ua haʻi iā ia, mamake wau e hana um, nā mastheads no ka nūpepa. And ua wehe kona maka, and she said, ʻae, ʻae, ʻae. So, ua ʻimi no nā, nā nūpepa a pau, um, ua kāhea iā um, Puakea, a ua nīnau iā ia, ah, hui kala mai, hiki iaʻu ke hana kēia mau mea? And so ua haʻi mai iaʻu, ʻae, aia ma ke kamepiula, ua noa, hiki ke hana. You sure? And then ua haʻi mai au, ʻae, hiki nō. So, um, ka pālule mua, ua lawe iā Puakea. And so, ʻekolu mau makahiki aku nei, uh, ua, ua hana, and um, ua hoʻomaka ma, ma Ianuali, and ma Instagram ka hoʻomaka. And ua hoʻomaka me um, 200 uh, pālule, and ma ʻeono mau lā, ʻaʻohe mea. So we were stuck. I was like, uh-oh. Um, ʻAuē, ʻaʻole lawa. The craft fair ma Merrie Monarch. And ʻaʻohe mea. And, you know, i koʻu manaʻo, oh, paha, you know, e koe aku ana uh, 20 pālule ma Instagram. No, ʻaʻole. Like, he mea, like, kūpaianaha and ua shock ʻia and just, we were so, like, surprised mea. And, um, ʻAe, pūʻiwa nō. So, yeah, pūʻiwa loa. So, ua pono e kāhea nā screen printer ma Oʻahu say, hiki iā ʻoe ke kōkua mai iaʻu. And so, um, ua hoʻomaka hou and ua lawe ma Hilo and nui nā poʻe i makemake, nui nā poʻe i nīnau, he aha kēia, ʻo wai ʻoe, ʻo wai ʻoe, ʻo wai lā ʻoe, he aha kēia? So, um, ua hoʻomaka me nā kūpaianaha, nā pūʻiwa, nā makaʻu kekahi. Um, yeah. And yeah, you know, haʻi, haʻi, haʻi iā lākou pākahi a pau, ʻaʻole, ʻaʻole wau he business, he kanaka businessman, yeah, ʻaʻole wau. Just ua mamake wau um, e hana i nā palaka aloha wale nō, and then ua ulu a hewa, ua ulu pupule kēia manawa. Like, ua, ah, ua ulu a pono. so ka hoʻomaka ʻana, ua, ua um, hoʻomaka me ʻekolu mau designs, uh, nā kiʻele, nā pua kiʻele no kuʻu tūtū, uh, mai poina kā lākou mau uh, waiwai. Uh, well, uh, ka pua lehua, uh, cause ma kēlā wā, um, ʻoi aku ka nui me uh, ROD, yeah, so. Uh, ka pilikia, yeah, ka maʻi lehua, yeah. Nā poʻe a pau, mai ʻohi, mai ʻohi, uh, nā pua, kau nā pua, ʻo kēia ka yeah. palule. Hoʻokomo ma ka lole. Yeah, kau ka palule e hiki ke aʻo nā poʻe a pau ʻo kēia ka lehua, ʻo kēia ka pilikia, ʻo kēia ka mea i hoʻoikaika, ʻo kēia ka hana. Mai, mai kau ka, mai kau ka lei, uh, kau ka palule, and then ka mea ʻekolu ka nūpepa, and um, ʻoi aku ka, na kau, ʻoi aku ke kaulana o um, ka ulu aʻe me ka nūpepa. And ka nūpepa yeah. ua hoʻomaka e just, you know, hoʻi, ho, hoʻi nā nūpepa, e heluhelu nā mea a pau, e aʻo nā mea a pau, and, you know, hiki ke, ke, hiki ke ʻimi nā mea waiwai um, i ka nūpepa. So, ua hoʻomaka i kēia um, kau me kekahi um, design o no Liliʻu. So, ʻo kēia nā articles a me nā ʻaoʻao uh, no nā moʻolelo o Liliʻu um, during the overthrow. And then, yeah. ma luna o ka articles, uh, um, ka mele o um, Kaulana Nā Pua. Nani wale! ʻO kēia ka mea oh. And um, just, you know, mamake mākou e um, hana, hana kēia mau palule, kēia mau lole me ka nūpepa kekahi. Uh, you know, ʻano, ʻano ʻokoʻa, uh, ka mea hou, you just, nā mea like ʻole mai, mai nā nūpepa. So e hoʻomaka ana mākou me kekahi mea. Maikaʻi, hoihoi, ʻoiai ʻokoʻa nā moʻolelo o nā ma luna o nā palule a pau. ʻAe. A ʻo kēia mea no Liliʻu, he nani, nani kēlā manaʻo. A ua ʻike wau i ka i ke mele i kākau ʻia ma luna o ke o ka palule. Nani kēlā manaʻo. No laila, ʻo ʻoukou, um, i, i kēia manawa, pehea, pehea ʻoukou e holomua nei i loko o kēia hana? ʻOiai, well, ʻo kekahi mea, ʻae, i kēia wā o ka mahi, maʻi ahulau, ʻae, ʻo COVID, um, nui ka hana i nā pale maka. So, ua ʻike wau no ke Alopiko, ʻae, um, hana nei kekahi mea, ua kūʻai mai au i kekahi mai iā um, Kaʻanoʻi a me Aloha, um, a hoʻomau ʻoukou i kāu hana i loko o kēia wā kekahi. No laila, pe, pehea kēia? Hoʻomaka me, me Aloha, no ka mea, ua ʻōlelo ʻoe, ʻehia mau pale maka i pono ai? 2600 ma ʻehā mau pule. Jeez. Yeah, and yeah. ʻaʻole, like, ʻaʻole hiki ka lawa. Like, nui nā poʻe e nīnau, like, inā, like, ma ka messengers, uh, ma Facebook a me Instagram, nui nā, nui nā nīnau, nui nā um, noi. Ka noi. Yeah, yeah. so ua hoʻomaka hou. like, uh, oh, yeah. Pule a pau. So, um, hauʻoli, but, you know, the, hiki, like, hiki mākou ke holomua no ka social media, yeah. Because aia nā poʻe a pau ma ka hale. Aia nā poʻe a pau me ka kelepona ma ka lima. So hiki ke nānā ʻo, ʻo kā mākou mau uh, mea hou ma social media. E, e, a ʻoka koke. ʻAe. A pau koke ke kālā kekahi. ʻAe. Ana, pehea, pehea, Hina, kā ʻoukou hana uh, me Hawaiian Airlines? ʻAe? ʻO Hawaiian Airlines, ʻo Kamehameha Schools, kekahi mau oh. hui ua komo i loko o kēlā papahana me mākou. Um, na Jamie i um, ʻimi aku a uh, noi aku, kono aku i nā kānaka like ʻole e komo pū. Uh, na lākou i hoʻolako i ke kālā, a na mākou i hoʻolako i ke kapa no ka humuhumu ʻana. A laila ua hāʻawi manuahi ʻia aku i nā kula, i nā ʻohana, i ka lāhui hoʻi, he um, 200 me ka hapa palemaka, a e hiki hou mai ana kekahi mau mea hou aku no ka hāʻawi ʻana. A i, ua, i ko mākou mea nānā nui ʻana i ka laha ʻana me ka holo ʻana o kēia maʻi o i ʻaneʻi, ua ʻike koke mākou e pono ana ka pale maka, a ua komo ka manaʻo i loko ma kahi o ke kūʻai ʻana e ʻimi i nā hui ʻano waiwai e hoʻolako i kēlā kālā a i hiki iā mākou ke hāʻawi manuahi wale aku, no ka mea, he ua ʻike ʻē kākou i ka laha ʻana o nā maʻi weliweli i uh, kala mai, ua hiki mai ke kanaka lawe leka, hiki ai ke ka pahu ma waho. Uh, hele kuʻu manaʻo i laila. Um, yeah, ua ʻike kākou i ke emi nui ʻana o ka lāhui ma muli o kēia mau maʻi weliweli, a i ko mākou manaʻo, ʻaʻole mākou i makemake e lilo ke kālā he ālaina i ka loaʻa ʻana mai o ka mea e pono ai ke ola, ka, um, ka, ka pale ʻana iā ʻoe iho, ka mālama ʻana iā ʻoe, iā ʻoe iho me kou ʻohana. No laila, ʻo ia ke kumu o ko mākou ʻimi ʻana i ke ala e hāʻawi manuahi ai. A inā hiki ke hoʻomau me kēlā, e hoʻomau aku nō, uh, nui nā noi e kūʻai ʻia aku, no laila, e kūʻai paha i kekahi manawa, ʻaʻole wau ʻike. Akā, ua nui ko mākou mahalo iā Hawaiian Air, um, iā Kamehameha me nā kana, me nā hui ʻē aʻe i hoʻolako mai i ke kālā i hiki iā mākou ke holomua ma kēlā papahana. E, mahalo. ʻAe. He, he mau manaʻo paha kou e Kaʻanoʻi no kēia mau pale maka. Pehea ka nui o kāu um, noi ʻana? Oh, ua, ua hoʻomaka wau ma ka humuhumu ʻana no ka ʻohana. ʻEā, ua makana wau i ka ʻohana, makana i kekahi mau hoa, ʻeā, a laila, um, ua ʻike wau, nui, nui nā noi, e like me kā lāua ʻōlelo. ʻEā, nui nā ka poʻe noi, nui ka, ka ʻimi ʻana, ka ʻimi hou ʻana i, i nā pale maka, no laila, ua ʻike wau, ʻOia, ʻoiai nui ka poʻe e humuhumu ana i nā pale maka, ʻeā, mau nō kēia, kēia makemake. No laila, ua hoʻomaka wau, a, a laila, ua, ua hoʻouka ma, ka, ma ke kahua pūnaewele, a, a laila, manaʻo wau, okay, well, pono e, e, e mālama i, i kekahi kaupalena, ʻeā, no ka mea, ʻo wau hoʻokahi ka mea humuhumu no kaʻu pāʻoihana i kēia manawa. No laila, ʻōlelo wau, oh, nui nā hana ʻē aʻe e hana ai. No laila, ua ʻano um, mālie mai, ʻeā, ka, ka hiki ʻana mai o nā noi. Uh, no laila, pau no kēia wā, ka humuhumu ʻana i nā pale maka. Akā, oh. ma kahi o 600, ʻeā, ʻaʻole nō i like me kā lāua, akā, ʻeā, ua nui nā noi. Ua ʻano. He nui nō no hoʻokahi kanaka e humuhumu ana. ʻAe. ʻAe. Yeah. Hope o hoʻokahi haneli, ua pau. Like, hoʻokahi haneli, I was done. Lawa nō a lawa. Hana nui ʻeā ka humuhumu ʻana i kēlā mea liʻiliʻi. ʻAe, hana nui. A he, he maikaʻi naʻe, ʻeā, mālama kākou kekahi i kekahi. E kā Aloha mea, ua kēlā mea, He nunui, aia ma ko, a pale nā mea a pau. Yeah. Mai ka, mai ka lalo o ka ʻauwae a i ka, ka, ka luna o kou ihu. A ma waena o kou maka. He maikaʻi, pale maikaʻi. Kana maikaʻi. Yeah. You know, ua hoihoi no ka mea, um, ua mamake wau ʻike, na wai, um, yeah, kau, na wai kau ai i ka, i ka lau ma luna o ka, o ka lole. Wahi a Aloha aia kekahi mea hana no ka screen, yeah, kēlā ʻano hana, um, aia ma waho, but Hina mā, ʻaʻole ʻo, na ʻoukou hana, na kā ʻoukou limahana. ʻElua um, mea nui a mākou e kūʻai ai, ʻo ia hoʻi ka All Aloha. So hana ʻia nō ma Molokaʻi me Oʻahu, hana, ma, hana ʻia ma Hawaiʻi. A laila, ka, kā mākou knitwear, ka pālule, ka um, pāʻū, kēlā ʻano, hana ʻia ma LA. No laila, um, e waiho ana kahi ahu kapa nunui ma laila. I paʻi ʻē ʻia ka lau ma luna, ʻaʻole naʻe i hoʻoluʻu ʻia i nā wai like ʻole. No laila, oh. ua mālama ʻia ma ka ʻaoʻao a manaʻo mākou, a e aho e humuhumu ʻia nā pale maka me kēlā kapa e waiho wale ana a hāʻawi aku. No laila, ʻo ia kā mākou mea i hoʻohana ai. A ua a mea kāpala ʻē ʻia ka lau ma luna ua paʻi ʻē ʻia no laila. E, e, hoihoi. ʻana. Yeah, nā wāhine um, nāna e alakaʻi i kēlā ʻaoʻao o ka hana, a uh, ua komo lākou i ka humuhumu pale maka ʻana no nā kānaka like ʻole, no laila ua hōʻike mai lāua he hiki nō ke hana ʻia no mākou a ua ʻae koke mākou me ka manaʻo e hana. Maikaʻi. Akā ʻanoʻi, pehea ke kāpala ʻia ʻana o kāu Kekahi mahele, uh, kekahi hapa paʻi ʻia nō ma Oʻahu nei, a kekahi hapa ma ka ʻāina ʻē. Yeah, no laila kēia mea he rayon ke ʻano, ua paʻi ʻia ma ka ʻāina ʻē. A kūʻai ah, oh, yeah. Yeah, no ka mea, um, ʻike wau, hoihoi nā kanaka makemake e hoʻomaka i kēia ʻano ʻoihana, um, e ʻike i kēia, he aha nā mea e pono ai. No laila, inā he manaʻo hoʻopaipai, um, i kēia ʻano haumāna paha, kekahi kanaka makemake e komo i kēia ʻaoʻao o ka hakulau lole, he aha ko ʻoukou manaʻo no lākou? Oh, hana, e komo, e luʻu. Hana nō, no ka mea, ake nui ka poʻe o ka lāhui e kākoʻo kekahi i kekahi. A i koʻu manaʻo, pēlā kākou, he ala ke, kēlā e kākoʻo ai kākou. A ʻo kā mākou lole All Aloha, ka mea hana ʻia ma Hawaiʻi wale nō, ʻo ia ka mea ohohia nui ʻia e ka poʻe, ʻo ia ka mea makemake nui ʻia. Kūʻai, hana ʻia kahi mau mea hou, kūʻai ʻia aku me ka wikiwiki, a he ho, he hōʻailona kēlā, he hōʻike mai kēlā i ka nui o ka makemake o nā kānaka, no laila, paipai wau i nā Hawaiʻi like ʻole e mamake ana e komo, e komo nō. A no ka mea, mālama ʻia kēlā kālā i waena o ko kākou kaiāulu, ʻeā? Inā kūʻai kākou i kekahi mea hana ʻia ma hea lā, a pehea lā ka hana ʻia ʻana, ʻaʻole paha mālama ʻia ka poʻe, ka ʻāina, kēlā ʻano, a lilo kēlā waiwai a he hana ʻino aku paha i ka ʻāina o kekahi kanaka. Inā hana kākou ma Hawaiʻi nei, o ma Hawaiʻi lā, akā me nā um, manaʻo Hawaiʻi, ʻo ia hoʻi ka mālama ʻana i ka ʻāina, ka hoʻohana ʻana i nā ʻano ʻāpaʻapana like ʻole, um, ka hōʻahu ʻole ʻana i ka ʻōpala ma ke ahu ʻōpala kēlā ʻano, ʻo ia ka mea e ola ai kākou, ola ai ka ʻāina, a uh, yeah, nani, nani ka kēlā mea he local economy. You know, mālama kākou i kēlā kālā i waena o kākou a paipai aku, paipai mai, a pēlā kākou e ulu ai a holomua ai. Pehea inā, um, inā noʻonoʻo kekahi kanaka, oh, makemake wau hana kēia hana, akā naʻe, ʻaʻole, ʻaʻohe aʻu kālā e hoʻomaka ai. Noi i kou ʻanakē. He manaʻo paha? ʻElima minuke koe, no laila, inā he manaʻo wiki, hmm. no ka, no ka hoʻomaka ʻana, pehea e hoʻomaka ai? ʻImi aku i nā kānaka o kou kaiāulu i maʻa i kēlā hana. Ma laila mākou i hoʻomaka ai, hōʻike maila kekahi kanaka ma kona hale hana liʻiliʻi a aʻo mai i ke ʻano ka, ke kāpala ʻana i ka lau. Ma laila wale nō e hoʻomaka ai. Ma ke ʻano liʻiliʻi, ʻaʻole e komo poʻe mea, ʻaʻole e um, hoʻāʻo e hoʻonui loa aʻe i. ʻAe, mai, mai hana. Yeah, e nui ana. Ko ʻolua manaʻo, ua ʻike ʻolua i ka hoʻomaka ʻana, pehea? ʻAe. Hoʻomaka. Yeah, e hoʻomaka wale. Yeah, e ʻimi aku i, i ka poʻe akamai ma ke nā ʻano mahele like ʻole o ka ʻoihana, a e ʻimi aku nō, e noi. Yeah, inā, inā noi ʻoe i ka poʻe e, e pani ana kekahi, yeah. Kekahi manawa he, he hōʻole paha, akā, e, e noke mau. ʻAe. Yeah, noke mau. Ua mahalo nui wau iā ʻoukou pākahi, ko ʻoukou mau manaʻo, ko ʻoukou hoʻopaipai ʻana i nā kanaka like ʻole, he haka nō ka, ko ka, kākou a pau, ʻae. Um, hiki ke hana i kēia mau mea mai ka hoʻomaka ʻana me kekahi manaʻo i kupu aʻe a, a i ke kō ʻana. No laila, mahalo iā ʻoukou ma Aotearoa, ma Kāneʻohe, ma Kona, a ma Waiehu nei. Um, hauʻoli loa wau i ka ʻai kole me ʻoukou, me, me nā maka onaona o ʻoukou, mahalo nui. Um, no laila, mahalo wau i ka poʻe i aloha mai iā mākou, iā, mahalo iā Rochelle, ʻōlelo ʻo ia aloha Kaʻanoʻi. Aloha um, e Aki. ʻŌlelo ʻo Malia, pololei, e noi i nā ʻanakē me nā ʻanakala a pau e kākoʻo. Pololei, loaʻa nā ʻanakē me nā ʻanakala. No laila, makemake wau e mahalo iā ʻoukou a noi iā ʻoukou i ka poʻe nānā mai nei a i ʻole, uh, e ʻoluʻolu, e hoʻopihapiha i kēia ana manaʻo, ʻoiai e hōʻike mai iā mākou pehea e hoʻomaikaʻi aʻe i kā mākou hana. Uh, a inā he poʻe hoa kipa, um, i ʻupu ai ko ʻoukou noʻonoʻo maikaʻi lākou no ka, no ka lilo ʻana i hoa kipa no ʻAikole, hiki ke hoʻopihapiha ma kēia ana manaʻo, kanaeokana.net slash survey. A inā makemake ʻoukou e ʻike i nā polokalamu e hiki mai ana, ʻo ia hoʻi nā pukana o ʻAikole, hiki ke komo ma kanaeokana.net slash schedule. A ma laila hiki iā ʻoe ke ʻike i um, nā mea e hiki mai ana. No laila, i ka Pōʻalima, aia ka pāpā, ka makua kāne o Kaʻanoʻi me aʻu, a me um, Leilani Basham, kekahi kumu polopeka ma ke kula ʻo West Oʻahu. No laila, E nui ana ka hoihoi no ka mea walaʻau ana mākou no ka ʻōlelo Hawaiʻi i loko o ka hālau, pehea e hoʻomau ai, pehea e ola ai ka ʻōlelo. Manaʻo paha kākou he maʻalahi, he paʻakikī, pehea lā? Ma laila nō kākou e aʻo ai i nā pane. No laila, na ke Akua hoʻopōmaikaʻi iā ʻoukou a pau a hiki i ka Pōʻalima a hui hou, aloha nō.